mongol ni forestier, juste guinéen, appelez-moi Johnny X. Nouveau concept. Vous allez comprendre que les autres ne font rien. Rien. Ils veulent brûler mon pays. Ils ont les kalash et les bars. Ils veulent diviser ma Guinée. Un discours anti-Bamara. Ils veulent brûler mon pays. Ils ont le gaz et les bâtards. Ils veulent diviser ma Guinée. Ils veulent brûler, brûler, brûler mon pays. Brûler, brûler, brûler ma Guinée. Brûler, brûler, brûler mon pays. Brûler, brûler, brûler ma Guinée. On a décrété l'état d'urgence pour donner la chasse aux loupards, aux loupards d'épouvante. Et même la chasse aux loupards n'a pas donné lieu à des tueries, mais il y a eu des morts. Opposants, gouvernants, du pareil au même. Les opposants d'hier sont les dirigeants aujourd'hui, mais les querelles et les manifs d'hier sont les mêmes aujourd'hui. L'armée restait la même, celle qui tire à balles réelles sur l'axe Hamdallaye Sonfonia, l'axe qui est resté rebelle. Petit peul pour certains, manipulé pour d'autres, négligé pour moi, une jeunesse laissée pour compte. Quand il y a bang bang, ce sont les premiers qui sortent. Si on parle de démocratie, c'est bien parce qu'ils sortent. Jean-Marie Sagné servi le 28 pour le stade. Quand il est devenu ministre, il les a traités de loupards. Ils ont l'essence et les briquets. Ils veulent brûler mon pays. Ils ont les kalash et les bars. Ils veulent diviser ma Guinée. Un discours de pyromane. Ils veulent brûler mon pays. Ils ont le gaz et les bâtards. Ils veulent diviser ma Guinée. Ils veulent brûler, brûler, brûler mon pays. Brûler, brûler, brûler ma Guinée. Brûler, brûler, brûler mon pays. Brûler, brûler, brûler ma Guinée. Nous sommes Guinéens. Nous sommes Guinéens. Parce que moi, je peux montrer la tombe de mon père, il décède arrière-grand-parent. Le professeur Alpha Condé ne peut pas montrer la tombe de son père. Savoir parler au président, c'est de l'éducation. C'est quand même après tout la première des institutions. C'est pas moi qui le dis ça, c'est la Constitution. Pour avancer, on a besoin d'une nouvelle vision. Sera faite que d'amour et de respect. Entre les uns et les autres, on veut du respect. Entre les Peuls et les Malinké, on veut du respect. Entre les riches et les pauvres, on veut du respect. Les militaires et les civils, on veut du respect. Les opposants, les dirigeants, on veut du respect. Les commerçants et leurs clients, on veut du respect. Pour une Guinée commune, il faut qu'il y ait du respect. Ils ont l'essence et les briquets. Ils veulent brûler mon pays. Ils ont les kalash et les bars. Ils veulent diviser ma Guinée. Un discours de pyromane. Ils veulent brûler mon pays. Ils ont le gaz et les bâtards. Ils veulent diviser ma Guinée. Ils veulent brûler, brûler, brûler mon pays. Brûler, brûler, brûler ma Guinée. Brûler, brûler, brûler mon pays. Brûler, brûler, brûler ma Guinée. Et démocratiquement élu n'a pas le droit de parler ainsi, à moins que son souhait ne soit de nous faire tomber dans l'anarchie. Condé narré, Profatara, Condé narré, mais nous n'avons pas narré. Êtes-vous prêts pour la mort ? Et bien dans tout ça, les frères, quand est-ce qu'on s'assoit ? Quel est le sort que l'avenir nous réserve ? Quand est-ce que on se lève ? Allons-nous laisser à la relève ? Quand est-ce que la Guinée sera meilleure ? Faut que le président de la République respecte l'opposition pour éviter une prise de position de la population. Moi, je fais partie, moi, j'ai choisi mon parti, moi, oui, ça c'est mon parti, la population, ça c'est mon parti, moi, je fais partie, moi, j'ai pris parti, moi, mon parti, c'est la population. Je connais qui a empoisonné l'eau. Laissez-les. Ils n'ont qu'à marcher, marcher, marcher. Huit Guinéens sortaient, vous les trouvez dans la rue. Les, ses adversaires. en les qualifiant de chiens. Ils ont déjà échoué. Il faut maintenant qu'ils quittent le pouvoir. Pourquoi est-ce que des violences se font en Guinée ? Parce que c'est ce qu'on veut qui se fasse, qui se fasse, qui se fasse. Le peuple de Guinée détermine librement et souverainement ses institutions et l'organisation économique et sociale de la nation. Il a un droit imprescriptible sur ses richesses. Celles-ci doivent profiter de manière équitable à tous les Guinéens. Il a droit à la préservation de son patrimoine, de sa culture et de son environnement. Il a le droit de résister à l'oppression. Article 21 de la Constitution en vigueur. Le 21 va vous tenir tête. Le 21 va vous tenir tête. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. L'article 21 va vous tenir tête. Le 21 va vous tenir tête. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. Amul en fait, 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 amul en fait. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. Amul en fait, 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 amul en fait. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 dit amul en fait. On sait tous que c'est cool, on sait tous que c'est doux. L'hymne national à la place des Martyrs et tous ces garde à vous. La maison de Sékou devient tienne, l'armée de Conté devient tienne. Tous ces bains de foule, j'avoue que ça donne des envies de maintien. Mais la loi, elle est claire et nette. Deux mandats, on doit changer de tête. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. Si on veut que la Guinée reste, faut qu'on vive alors par les textes. L'article 21 nous donne le droit de résister à la mise en laisse. Faut savoir dire stop, boss. Pour éviter de finir comme Monsieur Dadis. S'arrêter avant le verre de trop pour pas sortir par la petite porte. Faut savoir dire stop, boss. Pour éviter de finir comme le pays. S'arrêter avant le mandat de trop pour sortir par la grande porte. Le 21 va vous tenir tête. Le 21 va vous tenir tête. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. L'article 21 va vous tenir tête. Le 21 va vous tenir tête. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. Amul en fait, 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 amul en fait. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. Amul en fait, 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 amul en fait. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 dit amul en fait. Le budget militaire est en hausse pendant que les enseignants sont en grève. Le président veut devenir dictateur pendant que les opposants manifestent. Le FND manifeste. Les partisans du troisième mandat disent c'est contre la paix. En partisan du amul en fait, on est là. En partisan du amul en fait, on est là. Le gouvernement a ses militaires, l'opposition a ses militants, la constitution a son article 21 pour la défendre, vaille que vaille. En partisan du amul en fait, on est là. En partisan du amul en fait, on est là. Le président était opposant, c'est par lui qu'on a appris que contre l'oppression, faut résister, vaille que vaille, on le fera. Le 21 va vous tenir tête, le 21 va vous tenir tête. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. L'article 21 va vous tenir tête. Le 21 va vous tenir tête. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. Amul en fait, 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 amul en fait. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 va vous tenir tête. Amul en fait, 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 amul en fait. Ceux qui veulent changer les règles du game, le 21 dit amul en fait. Yeah. What's up la famille, ça va? Assalamu alaikum, on acca hakke de, on acca hakke, on acca hakke, on acca hakke. Pour la première fois de ma vie, pour la première fois de ma vie, hande, je vais faire un direct tout en pulaar aujourd'hui. Parce que c'est surtout à mes parents peuls que j'ai envie de parler. C'est aux gens qui ont la même ethnie que moi que j'ai envie de. Et toutes les personnes qui ne sont pas peuls, qui sont dans le direct, je vous l'explique d'avance. J'ai envie de parler à mes parents peuls. Parce qu'aujourd'hui, là, il n'est pas sujet d'ethnocentrisme. Aujourd'hui, là, il n'est pas sujet de politique. Aujourd'hui, là, il n'est pas sujet de troisième mandat ou de référendum. Mais la vérité, au fait, goonga kan, goonga kan, goonga kan, c'est que enen fulɓe ɓen en gaynta. Ɗon problème on, au fait. Parce que en jonnindira juuɗe. En jonnindiraa juuɗe. En wondaa. Wonaa goonga, ko fenaande jokkuɗen quoi, au fait. Golle ko on tigi ƴetti woo Lagine ɗoo. Golle ko on tigi ƴetti woo Lagine ɗoo. Fulɓe no e mun, ɓe briyude. Ɓe briyude. Si a ƴetti ka musique, Fulɓe no ton. Ɓe briyude, tigi tigi ɓe briya. Ouais. Jani Alpha ko musicien jo. Mo briyude tigi tigi. Lama Sidibé, Alpha Jo Dara, Steve One Locks, Suldag One. No ɗuuɗi quoi, Prophète G, no ɗuuɗi, hiɗen ɗuuɗi quoi, au fait. Si a ƴetti ka musique, hiɗen ɗuuɗi tigi, tigi, tigi. Si a ƴetti ka comédie kadi, hiɗen ɗuuɗi quoi. Ɗe mari Mamadou Tog. Ɗe mari Souleymane Thiangel, ɗe mari Biliya Ba. Ɗen ɗuuɗi haa. Mais problème on, neɓe ɓen no immoo ɓe inna no, en victimisay woni hoore men. Non ɗen haala no, kaka men wona felleede, non ko enen wona wareede, non no waɗi ni, no wattitiri ni. Ko parce que, au fait, no wela en quoi, au fait. Ɗon goonga kan quoi, au fait, no wela en. No wela en quoi. Enen ɗum no wela en. Ine way ko soriiɓe ɓen woni fellude ka men. Ouais, no gasa ɓen soriiɓe wonɓe fellude ɗon, na Fulɓe. Mais soriiɓe Fulɓe kadi na ka l'armée. Bataillon alaa yahowo intervention ka axe ɗo, mo Pullo tawaaka e mum. No gasa na Pullo woni fellude. Mais ɓen fellooɓe ɗon, ɓe wondi e Fulɓe. Mais ɓen Fulɓe ɗon wata ɓen de accee fellugol ka amen. Ka gouvernement innen, non, non, Alpha Condé o gagnata, non, ko kanko e Fulɓe ɓen wondi. Ko Fulɓe njelo woni ka gouvernement? Ɓen Fulɓe ɗon wata haalande Alpha Condé goonga. Ɓe naano ɗa andi siɓɓe am ɓen, ɓe inni wo, ko kamɓe wona wareede. Ko Fulɓe njelo woni Madina? Se ndetti way, d'accord, Madina. Ko Fulɓe njelo woni Madina, quoi? Sa haali après ɓe nama, no, ɗa andi, se waɗi gere, ko enen bonnante. Ko enen warete. He, en warama déjà, bonani en déjà. Min on, si tawi ko min, miɗo préféri yo ɓe bonnu studio an on, ɗo e ɗe ɓe warde ɓiɗɗo an. Ma ɗo e ɗe ɓe yawde ɓe fella ka ɓiɗɗo an woni. Fulɓe njelo woni gollude ka administration? Nde miɗo yima, je suis de l'Axe et j'en suis fier. Yimɓe ɓen sikka, non, ko politique mi woni waɗde. Non, ko propagande mi woni waɗde. Non, na propagande mi woni waɗde. Na politique mi woni waɗde. Min ka, ka Axe mi woni. Ouais. Parce que ben an ka, ka Axe darni. Donc min ka, ka Axe mi woni. Na fiyande mi woni goɗɗo. Mi waawi yeɓude, c'est-à-dire coggu njoddi suudu, telen Lambaɲi ma ɗum, telen Kalum ma ɗum. Mi yeggitata waye, nene an e baaba an ka, ka Axe woni. 130 personnes. Waye, ɓen na ɓen no maayi ka Axe. Enen jooɗoɗen hay jooni quoi, en fait, tranquillement quoi. Après, Jani Alpha so immi ko wena, non, min, je suis un leader de l'Axe. Mi yaha mi haala quoi. Min ko mi leader ka Axe, mais hay jooni waye, mi waawani mobilisugol artiste ɓe Lagine ɓen fow. Woni Sosojo, woni Maninkaajo, woni Forestierjo. Min na ɓe waye, he, are yewten. Mi inviti on ka studio. Are haalen fii ngol jimol ɗo, innen ɓe, he, hiɓe warude fayɓe ɓen. Ka menen men hoɗi ɗon. Ka neene an e baaba an hoɗi ɗon. Ka baaba an darni ɗon. Ka kotiraaɓe an ɓen hoɗi ɗon. Ka miñiraaɓe an ɓen hoɗi ɗon. Ka yaayiraaɓe an ɓen hoɗi ɗon. Hey, ɓe warude, ɓe fellude. Hara ko tigi tigi. Ɓen jooɗii quoi. C'est tranquille. Si tawino ko min julaajo, min na ene wawi, bon, ok, donc hannde grève no woodi, manifestation no woodi, min na wawi, no hannde mi yahata golle. Mais ɓe wara quoi, en fait, dow ton. Bi min ne ñande yaha golle. A haalata, a monotaako. Mettataama quoi. Après non, sa yemmike, Sa jooɗoyke Madina, inna no, he, ko menen wona wareede. Laamu ngun ko contre men menen woni. Si tawi an, c'est-à-dire ko a pullo quoi, a janngi, no gasa ko Hamdallaye ɗa jannguɗa école primaire, ma ɗum Bambeto, ma ɗum Koza, ma ɗum Pita, ma ɗum Labe, a janngi, a gayni janngude. Hannde a fuɗɗike gollude, ɗa gollude ka banque. No wareede Hamdallaye, an a waawata waɗde fus, sina innugol no ɗa postude quoi. Inna wa RIP. Qui reste in peace. He, la Guinée, c'est pas sûr. No sikkude ko ɗon hattata. No sikkude ko ɗon hattata. Non haray ko naafigiyaagal non. Haray ko naafigiyaagal non. Si ɗon faalaa yimɓe ɓe yurme en, he, ɓe yurmete en tun, mais ɓe wallata en. Si yurminkinike yimɓe ɓen, ko ɓe yurme en tun, quoi, en fait. Mais si on holli yimɓe ɓen non, way ko tigi tigi jokkuɗen, quoi, en fait. Ko soobee jokkuɗen. He, ko ɓiɓɓe amen ɓe wona wareede. Ko fayɓe amen ɓe wona wareede. Ka amen wona felleede. Gaz ka amen tun fettata. Ouais. Premier imam on grande mosquée Faysal, o haali ko, en fait. No, si tawi leydi ndi marsata bete, acce warugol ɓiɓɓe amen ɓen. On ɗo le na pullo, ko sosojo. Ɓay leer haalgol gonga hewti, o immike, o haali gonga ko, en fait. Ɓe yaha Fuuta, ɓe yaha Pita. Ɓe attaque, prenons ça, innen le khalife général de la Moyenne Guinée. Ɓe attaque mo, ɓe bonna oto makko on. Enen ɗen jooɗi quoi, en fait, c'est normal. Après, inen no, ɗon anndi ko contre men ɓe woni. Fulɓe men fof bimbi nde ñande kadi. Marnooɓe boutique, ɓe yaha ɓe uddita boutique. Yimaynooɓe sifa Jani Alpha en, sifa Lama Sidibé en, sifa Alpha Jodara en, sifa waɗooɓe politique ɓen, c'est-à-dire sifa Bawuri en, sifa Ousmane Gawal en, ouais, normal. Ko du, mi waɗi post Facebook, mi haali lanni quoi. Waɗooɓe théâtre ɓen, sifa Souleymane Thiangel en, ɓe winda kadi phrase lanni quoi, en fait. Tu vois? C'est ça quoi, en fait. Jouooɓe ballon ɓen, jouooɓe ballon ɓen. Sadio Diallo en. Sadio Diallo, il vient de l'axe, mon frère. Ka axe ɗo woni ka makko. Mais ɗum ɗon fof no waɗde. Hay jooni o waɗani post Facebook, ko innugol, "Hey, accire ni wargol." Ka amen wonno warde. Tant que vous continuez utilisugol baalji ɗin ka quartier an ɗon, min mi jouanta Syli National hannde kadi. Ouais. Communauté Ona, comme Blood Boy, les leaders de l'axe, tout ça là. Tu comprends non ce que je veux dire? Tant que on accani warugol fayɓe, wona fii politique mi woni on haalande ɗo. Je m'en fous de ça. Politique, troisième mandat, bas le troisième mandat, c'est des opinions, c'est personnel. Ɗum non ko, mo kala e intérêt ji mum ɗi haalire non quoi. Parce que min mi anndi hannde ko wonnen ɗo, au fait, haaju la Guinée alaa e gooto quoi, au fait. Haaju la Guinée alaa e gooto. Gooto haajaaka e fii la Guinée. Mo kala ko hoore mum wonani. Mo kala ko hoore mum wonani. Ouais. Mais ɓiɓɓe fulɓe ɓen, wonɓe ɓen gollude, c'est-à-dire gollooɓe ɓen ka banque ji, wonɓe ɓen gollude Madina. Ouais, wonɓe ɓen gollude Zérékoré, wonɓe ɓen gollude Kankan. No waɗde, no wattude, no waɗde, no wattutude. Mais jooni enen en jooɗi quoi. Après, ɗon sikke non on ɗum. Après, enen non ko maninka ɓen woni yiɗa en. Non ko soso ɓen woni yiɗa en. Non ko forestier ɓen woni yiɗa en. Ko enen tigi woni yiɗa hoore men. C'est ça la vérité. Ko enen tigi woni yiɗa hoore men. Haalindirane non quoi, au fait. Ka gouvernement Alpha Condé, ko fulɓe njelo woni ton? Ko fulɓe njelo woni ton? Conseil des ministres, ɓe waɗay ɗum chaque semaine. Chaque mercredi, ɓe waɗay conseil des ministres. Si tawi gouvernement o yaltinaani hay jooni communiqué officiel, innugol à partir d'aujourd'hui, ñande kural tigi tigi fettiti ka axe ɗo wo, on fop on destituete. Ouais. Ko parce que ministre ɓe fulɓe wonɓe ɓen ka gouvernement, haaju maɓɓe alaa e mum. Non, na fii politique, na ministre jo wonɗo RPG, ma ɗum ministre jo iwɗo, mi annda UFDG, ma ɗum député jo iwɗo RPG. Ça veut dire, ɗon anndi ko ɗum problème on ko ɗum, problème on ko ɗum, si on yii hay jooni, c'est-à-dire, so yehi ka assemblée, nde no haale, fii ko yimɓe ɓen wona kon wareede ka manifestation ji ɗo, ɓen na, y a eu 130 morts, y a eu 139 morts, 140 morts. So ngi hay jooni accani, Ko parce que ministre ɓe men ɓen fulɓe ɓen, mais kon ko wona haaleede ɗum fof ɗum anndi ko fulɓe ka. Si ɓe ni 139 morts, 140 morts, 130 morts, ɗon anndi ɗum no fof ko fulɓe ka. Mais so mi accaani e jooni, ça veut dire que député ɓe fulɓe ɓen, wonɓe ɓen ka Assemblée nationale, ɓe alaa innude ɓeya député ɓe, he, acciren ni politique saw seeɗa. Acciren ni warindirgol quoi, au fait. Inneɓe, ɓe wonɓe warde ɗo, ɗon anndi, he, ko menen ɓe woni warde goy. Ko soobe, ko menen ɓe woni fellude hoore mum. Ko soobe. Ça veut dire ko sooriiɓe fulɓe wonɓe ɓen ka l'armée, hay jooni ɓe haalanaani ɓeya. He, ko wonɗa fellude ɗon? Ɗaani ko siɓɓe amen wonɗa fellude. Ɗaani non an kadi ko siɓɓe ma. Sa yi artiste ɓe ɓen, ɓe artiste ɓe, wonɓe, c'est-à-dire ko soosooɓe, ko fulɓe. Ça veut dire min artiste on Jani Alpha, hay jooni mi faaminanaani ɓe. He, ɗon anndi ka kamɓe woni fellude ni. C'est-à-dire ko Lama Sidibé faaminanaani wonɓe ɓen waɗde artiste Mamaya, Alpha Jodara, o faaminanaani ɓe goy, hay jooni ko enen wona wareede. Continuons quoi, au fait, tranquillement, normalement. Wonira non quoi, c'est normal. C'est normal. Yurmi quoi. Wonɓe ɓen Europe quoi, en fait. Onon kadi ɗon Europe quoi, ça va, c'est tranquille. On jooɗi Europe, ouais, c'est tranquille. Waɗon post Facebook tun quoi, innon, ouais. He, ɓe warde men, he, ɓe yiɗa en, he, ko ni, he, ko na. Waɗon un jour, deux jours, après lanni quoi. Mais pendant ce temps, manifestation ji fuɗɗitoto kadi semaine prochaine. Ɓe waray kadi goɗɗo goo. Parce que wowti, en wowti, c'est normal, en wowti quoi, en fait, en wowti. Après, waɗen kadi RIP. Semaine prochaine kadi, yahen surren. Après, ine, ouais, c'est normal quoi. Ko non quoi. Enen en wowti ɗum quoi, en fait, en wowti. Vidéo ji ɗi mi posti ɗin, mi posti vidéo Facebook. On yi portée on, on yi impact on. Way, ka ka men waɗi, ka ka men waɗi, ka galle ben an waɗi. Min ben an ka axe ɗo darni. Ka ka men waɗi. Gazon, kon ko yiɗon gazon ɗon, way, ka ka men waɗi. Semaine fatunde ben an nden, way, ka ka men waɗi. Gaz fetti, way, parce que ɓe, way, no pagayde ka quartier, way, ɓe naati, dadine gaz on fettina ka nder courant men. Way. Ɗen kure ɗe mi holli on ɗon kadi, ka amen fella. Ɗum ɗon non na balle perdue. Onon tigi on yi'i, ko portail on fella. Traversi portail on, yehi naatoyi ka nder maadi. Way. Ɗum ɗon ça va quoi, en fait, c'est tranquille. Way, ka ka men waɗi. Mais on yi'i, mi waɗi, portée on waɗi. Ɓay mi waɗi ɗo direct Facebook, c'est-à-dire ibi bimbi mi haalni on, way mi waɗay direct Facebook à minuit. Mi haala fii ɗum. E woni bientôt près de 4000 personnes ɗe ndaarde direct Facebook on. Kala leader d'opinion peul mo tawi ɗum ɗon no muusude mo, no mettude mo. Ko ɓe waɗi kon Kali Fompita. Ko wona kon wareede ka axe. Ko inneten kon, non, ɓe waali contre men, non, ko fulɓe ɓen, ɓe yiɗi, ko fulɓe ɓen, ko enen, ko fulɓe ɓen, ko fulɓe ɓen, ko toujours ko fulɓe ɓen wona ɗaɓɓiteede. Haale quoi. Haale, mo kala yo haalu. Mo kala yo haalu. Sérieusement quoi. Commerçant ɓe ɓen Madina, commerçant ɓe ɓen Madina. Haale quoi. Haale onon kadi, haale. Les importateurs, les exportateurs, oui. Parlez quoi. Faites votre commission et parlez. Parlez quoi. Tu vois? Parlez, soyons. Wonen tigi tigi quoi, au fait. Wonen tigi tigi. Sina ɗum billa he, ko compassion tun wonanta en. Haray ko yurmeende tun wonani en. Yimɓe ɓe yurmete en tun, mais gooto wallata en. Ah, après non, monanoɗen yimɓe ɓen quoi. Enen non, ɗon anndi ɓe yiɗa en. Parce que ko en fulɓe, non, parce que c'est ça. Kere fulɓe ɓen, kere non, kere enen, ɓo, kere fulɓe artiste no woodi. Fulɓe sori no woodi. Fulɓe politicien no woodi. Fulɓe commerçant no woodi. Fulɓe chômeur no woodi. Fulɓe étudiant no woodi. Fulɓe élève no woodi. Ene haalen, innen hey ka men wona wareede. Enen e ronki quoi. Fulɓe ka gouvernement no woodi. Fulɓe ka administration no woodi. Haalen quoi. Haalen quoi. Si en immanaaki hoore men. Si en immanaaki hoore men, ta juwwu en. Haray ko waɗi en wo ko enen ɗaɓɓani hoore men. Na hannde fii, c'est-à-dire, ouais, a lannii janngude. A heɓi mbuuɗi. Ouais, jooni, ouais, ɗa waawi ƴettude appartement Kipe. Ouais, ɗa waawi ƴettude appartement Kaloum. Ouais, ɗa waawi ƴettude appartement Lambagny. Tu comprends? Si ɓe warii paykun Hamdallaye ɗa, maa si ɓe warii paykun Bambeto, maa si ɓe warii paykun Koza, ɓe warii paykun Gwandara, ainsi de suite. An waɗa tun post Facebook, quoi. Ina RIP, c'est triste, c'est désolant. Si vous voulez désamorcer la bombe qui est en vue là, il faut faire comprendre, chacun d'entre vous, il faut faire comprendre aux gens que vous en avez marre. Et là, je ne suis pas en train de parler de troisième mandat. Je ne suis pas en train de parler de référendum. Ce que je suis en train de vous dire là, wallahi billahi tallahi, c'est pour ce qui est en train de se passer contre nous. Parce que c'est vraiment contre nous. Arrêtez de me parler d'ethnocentrisme. Arrêtez de me parler d'ethnocentrisme. Si vous écoutez bien la vidéo, si vous écoutez bien la vidéo où je suis arrêté comme ça là, en train de faire mon direct Facebook là, toutes les personnes qui parlent autour là sont en train de parler soussou. Donc, na ethnocentrisme on en haalde fii mun quoi, en fait. Wonaa maninkaajo on monani pullo on. Wonaa soosoojo on monani pullo on. Wonaa foresteejo on monani pullo on. Ko autorité on woni warde fulɓe ɓen. E ɗun ɗon, si mettaani fulɓe ɓen, mettataa goɗɗo goo. Si mettaani fulɓe ɓen, mettataa goɗɗo goo, ɓe wallataa en, ɓe tawtataa en. Ouais. Ɓe hataki, c'est-à-dire ɓe hataka quoi, ɓe hataka, ouais. C'est-à-dire la première autorité religieuse du Fouta, ɓe attaque mo quoi, en fait. Le lendemain, ça va. Djani Alpha immo o yaha o yimoya quoi. Mamadou Togui immo o waɗoya kadi comédie quoi. XY Diallo, XY Ba, XY de la immo o yaha golle quoi. C'est tranquille, c'est normal. Ça veut dire Moussa, ƴettee exemple tun quoi. Ƴettee on exemple ɗon. Si tawi no hara, par exemple, ko Sénégal, ɓe na way, ɓe attaque Khalife général des Mourides. No sikkude lagi ɗe Sénégal fof fayno. Ma ɓe na ɓe attaque Khalife général des Tidianes. No sikkude Sénégal fof fayno. Waɗata. Waɗetaake. Min mi monanaaki artiste jo maninkaajo hay gooto. Mo soutenani, c'est-à-dire, ko wona kon wareede ka axe ɗo. Mi monanaaki hay gooto e maɓɓe. Mi monanaaki artiste sosojo hay gooto. Parce que ko en, pourtant meɗen anndindiri, men fof meɗen weldi, meɗen ƴawda, meɗen cippoda. Mais si a yi'i ɓe haalaani fii mun hay jooni, ko parce que way, min tigi Djani Alpha, miɗo hollude ɓe way, alaa lan dérange quoi. Ouais. Sa yi'i hay jooni, ɓe nano, o sorijo warɗo ɗa, ko maninkaajo. A o sorijo feluɗo ɗa, a ko sosojo. O sorijo waɗɗo ɗa, a ko forestiejo. Sa yi'i ɓe waɗde hay jooni, c'est parce que soriɓe fulɓe ɓen no wondi e maɓɓe, ɓe alaa ɓe haalande, he, acciren ni nani, he, ko kon no waɗde ɗo, ɗon anndi, he. Yimɓe 130 maayi quoi, en fait. 150 maayi quoi, en fait. Mais, hay jooni gooto alaa haalde quoi, en fait. En jooɗoɗen non quoi, en fait. Jooɗoɗen non quoi, c'est tranquille, c'est normal quoi. Vidéo ko mi holli on kon, ka galle ben an. Ko ko mi posti. Ko ko woni waɗde ɗon ndaarde o direct Facebook ɗo, ka galle ben an waɗi. On anndi le ben an ne. Jooni jooni o feƴƴini ka. Kure ko mi holli on kon. Ka maandi ben an. Birkiije ɗen way. Mawɓe ɓen darni ɗum ko en fait. Ko ɗon fella ko en fait. Ko ɗum waɗayno. Ko ɗum waɗayno. Ngal kural ka feƴƴi ɗon hara ko neene an jooɗino ɗon. Ma ɗum hara ko koto an jooɗino ɗon. Ma ɗum hara ko min jooɗino ɗon. Après waɗa on ɗum. Waɗa non lan post Facebook, inon RIP. Ene ɓe wari Jani Alpha. Ɓe wari Binta e ɗon jooɗi. Si tawi en haaluno, feno ɓe warno Zakariyahu, si tawi en fof en immino haaluɗen. Billahi wallahi ɓe timmatano ɓe 10. Ouais, mais ko ɗon waɗata toujours quoi, en fait. Kaka men, waɗa ɗon, watta ɗon, waɗa ɗon, watta ɗon. Ko ɓe warno Madame Boiro, si en immino, inuɗen wayi tiiɗi, he, men ronki, accireni. Haray no accino. Menen jooɗoɗen ɗo quoi, en fait. Ɓe wara en tun après inne, ouais, hiɓe waali contre men. Ɓe yiɗaa men. Ko ɓay na menen laami. Laamu ngun ko senndaangu. En fof ɗen laami. Mo kala e men no laami nokku goo. Mo kala e men no laami nokku goo. Ka gouvernement Alpha Condé, ko ministre ɓe fulɓe njelo woni ton? Ka commerce ɗo, ko commerçant import export njelo woni ton? Ka musique, ko fulɓe njelo woni ton? Ka l'armée, ko fulɓe njelo laami? Mais jooni no waɗde ko, en fait. Jooɗoɗen. Billahi si waɗi haray ko enen tewi. Si continue waɗugol haray ko enen tewi ko, en fait. Haray ko enen tewi. Haray ɓe waɗu en ko ɓe faalaa ɓe tewi pas. Parce que way ko enen jooɗi, ça veut dire ko enen woni way. Ay jooni, en watti affaire on politique quoi. O haalen politique. Enen nay warde en fof. Wonta ko politique quoi. Mais non, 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 ko violence post-électorale. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma ɗum sali ɓenen no de handi, c'est Monique, ko enen bonanta. Ko enen bonanta, lannino en bonande. Hiɗen mayde, c'est-à-dire hiɗen mayde wa. Wake up. Levez-vous, hein. Levez-vous, hein. Franchement, quoi. Franchement. Moi, en tant qu'artiste, en tant qu'artiste, aujourd'hui, je ne parlerai plus jamais à un artiste qui n'est pas dans la position de condamner avec moi l'insécurité et l'injustice qui est en train de sévir en Guinée. Ça, c'est moi en tant qu'artiste. En tant qu'artiste rappeur. S'il y a un seul artiste en Guinée qui ne veut pas faire comprendre au monde qu'on est en train de vivre l'insécurité dans ce pays-là, je ne parlerai plus jamais avec lui. S'il y a un seul journaliste culturel qui n'est pas capable, un animateur à la radio qui n'est pas capable de tous les jours dans son émission rappeler aux gens qu'il y a une insécurité totale dans ce pays et qu'on est en train de tuer les gens et que toutes les personnes qui sont en train de se faire tuer là, à 99,9%, c'est des Peuls et que c'est souvent dans la même zone, je ne viendrai plus jamais dans son émission. Et je ne parlerai plus jamais avec lui. Et principalement, les artistes, les journalistes, les politiciens, les entrepreneurs, les commerçants, les opérateurs culturels peuls. Si vous ne vous levez pas pour dénoncer ça, et que ça soit vrai, et que vous le vivez, et que ça se ressente dans vos activités, que ce sont vos enfants, ce sont vos mamans, ce sont vos femmes, ce sont vos pères, ce sont vos frères qu'on est en train de tuer, au nom de Dieu, vous allez me sentir. Parce que ko naafigiyaagal jokkuɗen. Naafigiyaagal. Si en faamine no enen ɗen janngi. Non, non, hani, non, menen meɗen neyi, non, ɗa anndi, menen ko men intellectuel ɓe. Non, intellectuel on. Intellectuel on. Ko fenaande quoi, au fait. Ɓe wonɓe ka diaspora, ɓe nano, menen ko janngugol men yehi, menen meɗen ngari Angola ɗo, menen meɗen ngari France ɗo, menen meɗen ngari ɗo, ko fii daɓɓugol, non ko fii jannde, non ko fii ɗum, ko fii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Alaa o mettude. So wino continue e jooni, c'est que alaa o mettude. O ŋimmanaaki woni. O ŋimmanaaki woni. Na kamɓe añi en. Ko enen woni yiɗindira. Ko enen woni yiɗindira. Na Alpha Condé woni e waɗde. Ko enen woni waɗndirde. Ouais, ko enen woni waɗndirde. Parce que a jooni, kibaaru Pulaar no waɗde quoi, e jooni quoi. Kibaaru Pulaar no woodi quoi, no waɗde e jooni quoi. RTG, après ɓen na waye, ah, bon, ok, ah, hannde ɗo, président on waɗi ɗum ɗo, hannde, hara yimɓe 10 waraama nden ñande. Kibaaru Pulaar waɗa quoi. Ouais. Espace ka journal Pulaar haale quoi. Hara yimɓe 10 waraama quoi, en fait. Hara ɓen 10 ɓe waraaɓe ɗon fof ko Fulɓe. Syli National ya joué quoi, en fait. Hara Fulɓe no ton quoi, en fait. Jani Alpha yaltina jimol. Suul Dagwani yaltina jimol. Lama Sidibe yaltina jimol. Way hara ko Fulɓe wona wareede quoi. Hara na fi haalgol fii ɗum ɗon. Après, non, non, ɗon anndi ɓe yiɗaa en. Ouais. Fulɓe woni ɓe gollude ka banque ji, ɓe yaha ɓe golla quoi. Après, ɓe nano, ɓe yiɗaa en. Fulɓe golloɓe ɓen ka station, ɓe yaha ɓe golla. Non, ɓe yiɗaa en. Moto taxi ɓen, ɓe yaha ɓe golla. Non, ɓe yiɗaa en. Taximètre ɓe ɓen, ɓe yaha bireedi juɗe. Ɓen après, non, ɓe yiɗaa en. Ɗon anndi ko enen woni ɓe yiɗaa, ko enen ɓe immani. Na kamɓe immani en. Ko enen fempi hoore ndimu men ngun. Ouais. Koya e yeye quoi. Ko enen fempi hoore ndimu men ngun. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗde en hay jooni. Lutten ɗon non quoi, en fait. Jooɗoɗen ɗon. Jooɗoɗen ɗon. Haa mi nanta ɗo goɗɗo no haalana ɗo fii ethnocentrisme maa ɗum. Na ethnocentrisme, frère, c'est faux. C'est faux. Ko fenaande. Na ethnocentrisme. Na kamɓe woni e waɗde. Ko enen woni waɗde hoore men. Ko enen woni waɗde hoore men. Ouais. Ministre ɓe Fulɓe wonɓe ɓen ka gouvernement ɓe alaa haalde fii mum. Commerçant ɓe Fulɓe ɓen ɓe alaa haalde fii mum. Min ko FNDC mi woni. Semaine prochaine min fuɗɗoto kadi manifestation ji ɗin. Mais si na FNDC nodditi, Fulɓe ɓen nodditata ɓe na way he ɓe warde ɓiɓɓe amen ɓen. Ka ka amen wona wareede. Acciren ni. Ouais, ko ɗum neten après. Hooren. Muññoɗen, ko muyaare Alla. Alla ko libre arbitre. Wonete ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo moƴƴa, ko an suɓoto. J'espère que en faamondiri quoi, en fait. J'espère que en faamondiri. Min on ɗo, min on ɗo, personnellement, min on, personnellement. Personnellement. Mi nodday goreeɓe an artiste ɓe ɓen fop, ɗiya leƴƴi fop. Mi nodday ɓe, mi haalna ɓe, he, ko menen wona wareede. Wonɗa politicien, a wona politicien, he, haalu. Kaka amen wona felleede. Ko menen wona wareede. Parce que taw on sikkude Hamdallah e Bambe to Kosa ɗo, ma haa cimenterie to, ka axe ɗo, taw on sikkude ko Fulɓe tun hoɗi ton. Na Fulɓe tun hoɗi ton de. Mais ko Fulɓe tun wona wareede quoi, bizarrement. Ça peut être, wona ko hasard, ko coïncidence. Ouais, parce que ko enen ɓuri ɗuuɗude ɗon, peut-être. Mais si en ƴettani position, clairement, haalnen ɓe e mettiti men. Yo commerçant ɓe ɓen immo ɓe inna hey mettiti men. Accire ni. Nde ɗo yaha manifestation tan naɓor pinka. Parce que ɗo mari feere mum. Hara on warani. Artiste ɓe ɓen haala la même chose. Entrepreneur ɓe ɓen haala la même chose. Sportif ɓe ɓen haala la même chose. An wonɗo on darde direct, on haala la même chose. Immoto ɗon bimbi o yaha o golla ka banque, immoto ɗon bimbi o yaha o golla ka station, immoto ɗon bimbi o yaha o golla ka ministère, immoto ɗon o haala la même chose. Ena, hey, hey. Ko menen wona wareede goy, so ngacciran ni men ngarta golle. C'est ça, quoi. Taw si ko goɗɗo waɗanta on ɗum. Gooto waɗanta on ɗum, mon frère. Personne ne va le faire à notre place. Personne ne va le faire à notre place. Ouais. Je vous le répète encore une fois. La vidéo que vous avez vue, le gaz lacrymogène, c'était dans ma maison familiale. C'est la maison de mon père. C'était là-bas. C'était pas chez moi, c'était dans la maison de mon père qui vient de décéder là. Les impacts de balles que vous avez vus, les douilles que vous avez vues, c'était dans la maison de mon père. C'était pas chez moi. Mais ma mère habite là-bas. J'ai des belles-sœurs qui habitent là-bas, j'ai des neveux qui habitent là-bas. Et après, quand je chante, je suis de l'Axe et j'en suis fier. Les gens, ils pensent, non, je fais de la politique. Je ne suis pas en train de parler de politique là. Je ne suis pas en train de parler de politique là. Tout ce que je fais aujourd'hui, tout ce que je fais aujourd'hui, si je ne le faisais que pour moi, j'aurais fini avec ça il y a longtemps. C'est parce que je le fais au nom de toutes les personnes là qui sont autour de moi, au nom de toutes les personnes pour lesquelles je m'inquiète, au nom de toutes ces personnes qui s'inquiètent pour moi. C'est pour ça que je le fais. Et toutes ces personnes qui s'inquiètent pour moi là, je les appelle encore une fois. Je vous rappelle très très bien que la situation est grave. L'heure est grave, c'est vrai. On est en train de tirer sur les gens à balles réelles. On rentre dans les quartiers, on renverse les marmites des gens. Et c'est toujours dans le même endroit. Ça ne vous dérange pas ? Depuis 10 ans, c'est toujours dans le même endroit. 139 morts. 130 morts. Et on te dit que c'est toujours à 99% dans le même endroit. Et c'est toujours des personnes qui, en général, portent le même nom de famille. C'est pas la personne qui est en train de tuer. Ce sont toutes les autres personnes qui appartiennent à la même zone que ces gens-là qui ne réagissent pas. C'est eux qui sont responsables. C'est eux qui sont responsables. C'est eux qui sont responsables. C'est pas la police, c'est pas la gendarmerie, c'est pas le gouvernement. C'est nous. C'est nous. Ce sont tous les artistes peuls là qui sont en train de regarder leurs frères, leurs sœurs, leurs mères en train de se faire tuer et qui ne réagissent pas. Ce sont tous les commerçants peuls qui sont en train de regarder et qui ne réagissent pas. Ce sont tous les imams, tous les muezzins, tous les pasteurs peuls qui sont en train de regarder et qui ne réagissent pas. Ce sont tous les militaires, tous les gendarmes, tous les policiers peuls qui sont en train de regarder et qui ne réagissent pas. So wake up, quoi. Wake up. That's what's up. C'est ce que je voulais vous dire ce soir. On est ensemble. Hi.